السلام عليكم البنات، كي صبحتوا، كي راكم دايرين؟ شوفوا، انايا اليوم راني باغي ناكل شوية تاع les épinards. راكم عارفين راني شوية مع الريجيم. هيا باغي نوريكم انا كي نطيبه vite fait bien fait. بسم الله وعلى بركة الله. voilà، الاولى ما نديرش الزيت، ندير زيت الزيتون. هذا زيت زيتون تاع بني ملال، خبركم. voilà، ندير غير شوية les épinards. راني غسلتهم، ها هم هنا، درتهم يقطروا. Les épinards les filles, il faut vraiment les laver 36 000 fois. Parce que علاش؟ فيهم الرملة بزاف، il y a trop de sable dedans. Et si tu les laves pas bien, déjà c'est pas bon. Et de deux, quand tu commences à les manger, on dirait que tu es en train de manger du sable, تغزي في الرملة. بسم الله. غادي هود هادي ça va faire juste un tout petit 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 peu. Voilà. يا قبيلة ما حمات المقله. وهنايا les filles, j'ai râpé une tomate, j'ai fait cuire ثاني غير فتيته زيت زيتون وجمرتها في المقله، ودرت زوج سنات تاع توم. Après tu as besoin الحرور، وانا ما نديرش فيه الملح، ندير فيه la moitié تاع cube تاع le veau et c'est tout. Là pas شريتها من Grand Frais. لماذا تسقط؟ Voilà. Et après راني خارجه، je vais acheter un bout de je vais acheter de la viande blanche parce que هنا عندي غير كفته، وانا الكفتة ما عنديش معاها بزاف. Je vais acheter soit du poulet soit de la dinde. وهو la cuisson تاعو c'est à peu près 10 minutes, pas plus, c'est pas. Voilà، انا ماشي راني نوريكم كيفاش طيبو، c'est juste pour partager une petite partie de mon quotidien معاكم. Et vague, ça aussi tu peux le faire, c'est facile, c'est rapide et puis c'est bien vitaminé. تولي كيما مرت Popeye، تولي كيما Popeye، ماشي مرت Popeye. Popeye هو اللي ياكل les épinards. Voilà, j'essaie de les mélanger حتى يذوبو كاع. Et en même temps, j'ai fait des pâtes à la sauce tomate pour les garçons. هاي بنات نوريها لكم. هاي voilà، راني غدا طفيت عليها. Ça fait un moment qu'ils n'ont pas mangé les pâtes. Voilà. شوفوا كي يذوب ما يبقى فيه والو. نقلع هاد التومات اللي راهم من الفوق، parce que الطوماطيش الثانية راني دايرة فيها الثوم هكا باش يطيبوا لي البنه في les épinards. واحد راه il essaye. De prendre soin de sa santé à travers ce qu'il mange. Je vous dis pas que je suis au top, parce que ça m'arrive des moments où je craque, des moments où j'ai cette envie de, soi-disant, me faire plaisir en mangeant, mais c'est faux. Moi, je trouve que c'est un délire, ماشي un plaisir. Voilà, البنات, faites attention à votre santé. C'est pas maigrir pour plaire ولا pour faire du 36 ولا أي حاجة. Non, au contraire, c'est juste pour être en bonne santé. Voilà, ندير غير la moitié parce que لو كان نديرو كاع وحده dans cette quantité تجيكم مالحه. Voilà, je vais l'écraser هكا et ça donne un goût, un bon goût. انا تضحكوا عليا البنات, tout ce que j'aime pas manger ندير فيه شويه تاع jambon, شويه حرور. هيا نخلط. Là maintenant, j'ai pas besoin de la fourchette. T'as vu, Vague? En 5 minutes, c'est prêt. Et c'est bourré de vitamines. هذا فطوري تاع اليوم البنات. وانا les épinards ما نبغيش نقطعهم ولا voilà, tac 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 tac. Après كي تشوفوهم دابو كيما هكا, t'as vu, ils ont fondu. انا ما نديرش كاع حبه, ها مغرف ونص, on va dire 2 cuillères de sauce tomate. بصح la tomate البنات دو حبه طوماطيش ولا زوج وطيبوهم, ماشي تاع القابسه. Parce que لا ديرو تاع القابسه, c'est pas la peine. حبه طوماطيش تزرقوها في ميها حاميه et bon. Par exemple, الا ما بغيتوش تشرو اللحم, تعاودوا ديروا هاد la sauce في المقله وحدها وتفكسوا عليها حبه تاع بيض مع هذا, راكم عندكم un repas, حبه ولا زوج selon نتوما شا تبغوا تاكلوا. Voilà, غندوق الملح. راكم على المباشر, ما كان لا اتيكيت لا épétiquette. يجيكم علامه البنات. Je vous jure, les filles, c'est un délice. Je vais ranger ma l'huile d'olive. راني l'huile d'olive كي تدوى غير من القصده. Voilà, ها وين كي راه درك نخليه يشوف من الماء وكي طاب نزيد له مقرصه, voilà, une pincée, هاي وين في يدي تاع كمون. نخلي غير يشد دروك من هذا الماء. ما نبغيش يقعد فيه هذا الماء كيما هكا. C'est bourré de vitamines, les épinards, les filles, vous le savez. هذه c'est la sauce راني نشوف فيها. Voilà. Voilà, c'est terminé les filles. نتمنى هاد la recette عجبتكم. Facile et efficace. On peut pas dire mieux. Ça avec des œufs ou avec un petit bout de viande, ce que vous voulez. Bien sûr, pas les côtelettes les filles. Mais bon, ceux qui n'ont pas besoin de perdre du poids, des côtelettes, pourquoi pas. Et كيما حنايا بوتيكات, non. Ben voilà les filles, je voulais partager ce petit plat avec vous. J'espère que ça vous a plu. Et ben, نقول لكم الله يحفظكم والله يخليكم ليا. Et à très bientôt, إن شاء الله.